Malawi Today. Ife amayi pano pa Zodiak Broadcasting Station, ZBS, ndipo mpulogalamu ya lero mlendo wathu amene tili naye ndi Mayi Esther Jolobala, amene ndi phungu wa dera lakummawa, boma la Machinga. Phungu ameneyu si phungu wamba iyayi. Penatu mayi anthu amanena kuti niwa kuti ndi live wire. Mudadzimvera? Sindinamvepo anthu akutero. Simunakumane nawo akunena? Ayi. Koma chinthu chimodzi chimene ine ndimakhulupirira, akuti ndinu waya wotcha kwambiri, wotentha. Ya, chinthu chimodzi chimene ndimakhulupirira ndichoti ndimalankhula zimene zili mkati mwa moyo wanga, zimene ndikuona kuti ndikhoza kulankhula, ndipo zimene ndikulankhulazi ndikhoza kulankhulira Amalawi ena amene sangathe kuzilankhulira mwa iwo okha. Nde chinthu chimenecho, zikafika pamenepo, nde kuti anthu 100 atakhala kuti akunena zinthu zosiyana ndi zimene ine ndikunena, Muyima. koma ngati ndikuchikhulupirira chimene ndikuchinenacho, ndiyima pa ndekha kuchilankhula mpaka Palibe kanthu. nachimveke. Palibe kanthu kuti anthu ayankhula zotani. Nde olo wina wakatati waupyeza, sizimathekayi, ndilankhulabe zimenezo. Ndi mmene ine ndimakhalira. Chabwino. Ndithu. Kafukufuku akuonetsa kuti zimene machitadi ndi zimenezo, chifukwa mu 2016 mudasankhidwapo kukhala ambassador wa persons with albinism. Yes. Ndiye pamene pamene mutangotha zaka 2 zokha Nyumba nyumba ya ya malamulo. malamulo. Anthu anaona chani, nchani chimene munachita chenicheni kuti mukhale ndi udindo wakulu chotere? Choyambirira ndichonena kuti mukudziwa kuti nkhani ya kuphedwa komanso kubedwa kwa anthu achialubino inakula kwambiri ku constituency kumene ine ndimachokera, ndi kumene kwambiri inapezeka kuti yamanga nthenje. Ndi ineyo ngati mtsogoleri ndinaona kuti ndi ntchito yanga kuti nkhani imene ija ndiyitenge ipite ku nyumba ya malamulo, ndipo ndinayiyambisa ku nyumba ya malamulo kuti tiyambe kuyikambirana nkhani imene ija ndineyo. Ndi itabwera ku nyumba ya malamulo, ma MP ambiri anagwirizana nazo, anayivomereza nkhani ija, kuoneka kuti ndi zoonadi, ikuchitika. Ndipo chifukwa cha chimenecho tinakhala tikuwalankhulira anthu a albinism, ananditenga ngati owalankhulira mu nyumba ya malamulo. Zonse zimene Association of Persons with Albinism amakhala nazo kuti akufuna kuti boma limve kapena akufuna kuti zilankhulidwe mu nyumba ya malamulo, amatha kundifotokozera ndipo ndimatha kulankhula pamene pakufunika kuti palankhulidwe. Inu mukudziwanso kuti anabwera ndi petition ku nyumba ya malamulo. Ndi petition yawo ndinayilandira, komanso ndinazayipanga table mu nyumba ya malamulo. Kuphatikiza pamenepo, ndinalinso pamodzi ndi azinzanga ena ma MP, tinali limodzi, gulu limodzi limene tinanena kuti tikuyenera kuti tisinthe lamulo la Anatomy Act. Ndiye tinasintha, anatithandiza UN Women, tinathandizana ndi anyamata ku Chancellor College kuonesesa kuti tapanga review lamulo limeneli, makamaka limene limakamba nkhani za ma body parts, nkhani za ziwalo za thupi la munthu. Ndithu. Udindo umenewu munganene kuti mudawugwira bwanji? Chifukwa nthawi imeneyi zinkaoneka ngati zimakhala ngati zikulowa ndale, panali zambirimbiri zochitika. Munawugwira bwanji udindo wanu? Choyambirira ineyo ndikhoza kunena kuti udindo wanga ndinawugwira bwino, ngakhale kuti panali mavuto osiyanasiyana, chifukwa choti anthu samandimvetsa. Nkhani zija zimati zikalowa mu nyumba ya malamulo, ena amaona ngati kuti ndekuti ameneyu akufuna kulimbana ndi boma la nthawi imeneyoyo. Koma ine ndimalankhula chimene anthu akumudzi kwathu andituma. Ndimalankhulanso chimene anthu akumudzi kwathu akukumana nacho ngati vuto. Chimene ife timafuna kuchokera ku Machinga East ndichoti boma limve ndipo pakhale ndondomeko zabwino zimene zikhoza kuyikidwa kuti anthu a albinism atetezedwe. Ndipo ine ndine wosangalala lero kuti chifukwa ndinagwira nawo ntchito imeneyi, lero tinasintha malamulo ena, ndipo lero boma likutha kupanga recognize, kutha kudziwa kuti tikamapanga mapologalamu athu tili ndi anthu a albinism mdziko muno. Ndipo taona mapologalamu owathandizira tsopano kuti adzikhala ndi nyumba, anthu a albinism kumawawerengera, even kumudzi kuja, mmakomiti, ma ADCs, tili ndi a albinism kuyimirira anthu aumali wina Zimene wina uliwonse. zipatso za lamulo limenelo. Zimenezi ndi zipatso za lamulo limenelo. Chabwino. Ndi Ndine ngati munthu mmodzi amene ndinatengako mbali makamaka kuonesesa kuti nkhanza zimene zinalipo, zimene maganizo amene tinali nawo anthu towards anthu achi alubino si maganizo abwino, akuyenera kuti athe. Ndikamaona lero zinthu zikuchitika ndimakhala munthu wosangalala kwambiri, makanso chifukwa choti ndine mzimayi, chifukwa mzimayi wina aliyense akakhala woyembekezera samadziwa kuti akhoza kubereka mwana wotani. Zimangotengera mwini wake Mulungu kuti atha kupatsa mwana wa ulumali, olo atha kupatsa mwana wa albinism, olo atha kupatsa mwana wa lungalunga, mmene Mulungu angachifunire. Ndiye ineyo ndimakhala wosangalala kwambiri kuti ndinagwira ntchito imeneyi, kuti lero anthu a albinism muzipatala lerolo tikumatha kunena kuti tikufuna kuti mankhwala mzipatala akamapangidwa, budget ya mankhwala mzipatala izikhalanso, pazikhalanso lotion wa anthu achi alubino. Azitha kupita kuchipatala ndi kukapeza lotion kuti azizola kuti thupi lawo lisamakhale ndi mabala. Ndi zimene zija zikumatheka ndithu. Chabwino. Ndithu. Nthawi imeneyi ndi imene ndinganenenso kuti ndiye momwe munayamba kudziwika kwambiri nyumba ya malamulo kuti kuli mayi Jolobala kumachinga. Zoona. Nde mwanena kuti anthu sankakumvetsana, amaona ngati mwina mufuna kulimbana ndi boma la nthawi imeneyo. Kuti tidziti ndikhalidwe lanu kuti mwina mmaoneka ngati mufuna kuzilimbana ndi boma, fo pakati panso zimene mmachita anthu amaona ngatinso mufuna kulimbana ndi boma. Munayima nyumba ya malamulo kumakamba nkhani ya njala amene yavutira, zimaonekanso kuti zimavuta kuti mwina aphungu anzanu akumvetsetseni. Kodi amayi awa bwanji, inuyo nkhalidwe lanu kuti mukayima nyumba ya malamulo mumafuna kumvetsa m'mimba onse akuboma? Ayi, ineyo chimene ndaphunzira ndichonena kuti ndikhoza zinena ndekha kuti ine si wandale ine, koma ndimangoyimirira anthu, chifukwa munthu wandale sangapange zimene ndikupangazi. Munthu wandale amayenda ndi ndale mmene zikuyendera. Ndi ku nyumba ya malamulo kuja ndi nyumbanso ya ndale. Tikapita kumene kuja, tikamachoka mma constituency pano, si anthu ali mmakwalalamu kupanga makampeni awo kuti mutisankhe ife, ife ndiye tikakuyimirirani bwino. Ndiye anthu akamachoka mma constituencies mwawo kupita ku nyumba ya malamulo amapezeka kuti zochitika zawo zimasintha, kuona kuti koma aja watu mmene tinkavotera anatipasa chilimbikitso kuti akapanga za ife akafika ku nyumba ya malamulo. Koma anthu amapezeka kuti chifukwa cha influence ya zipani pena amasintha mawanga, amasintha mawanga, kupezeka kuti chinthu chimene chikukomera Malawi sichikupangidwa support ngati mmene chimayenera kuti chipangidwe support. Ndiye ine ndimangoyimapo pa chilungamo, kaya chilungamo chimenecho chindibweresera mavuto, koma ngati chili chilungamo ine pasi pa mtima panga ndimamva bwino. Penanso mapezeka mukuneranso chipani chanu chomwe. Eetu. Bwanji? Kuti basi kuteko ndimene kuteko ndimene ineyo Vuto kapena kuteko ndimene ine ndimaonera kuti ntchito iyi ndikuyenera kuti tiziyigwira moteromo. Tikuyenera kuti tiziyigwira ntchito iyi moteromo, bola ngati chimene ifeyo tikulankhulacho ndi chokomera Malawi, chisakhale chokomera ine ngati Jolobala, koma ngati chili choti tikuona kuti chichichitira ubwino wa Malawi, ndipo anthu ena sakufuna kupanga chinthu chochitira ubwino wa Malawicho, akufuna tipange chinthu cha ndale, tikuyenera tiyime pa chilungamo. Pamenepa pamene tikufuna azimayi ochuluka ku nyumba ya malamulo pamenepa. Kuti kuchipani andichotsa, kapena boma ndikankhula zina zakandimanga, simuopa? Kutero ku wandale amayenera kuti adzimangidwa. Ine sindimaopa iyayi, komanso mphamvu mmazitenga kuti? Mphamvu ndimazitenga ku constituency, chifukwa ku constituency ndi zimene amafuna kuti ine ndizipanga, chifukwa zimakhala kuti zikukomera iwowo. Ndimakhala kuti ndikamalankhula ndimalankhulira iwowo, ndi zinthu zija sizimakhala zoti ndangodzuka nkumazilankhula. Zimakhala kuti sanabwere ku parliament takumana ndikuzilankhula, kaya ndi mafumu, ma ADCs, anthu aku constituency andituma kuti ndikalankhule choncho. Ndiye ndikamalankhula muja, olo wina azikuwa, olo wina aziwopseza. Mwalandirako tu mayina osiyanasiyana. Kwa basi. Ife kumati apapoka mayiyo akhala chete. Ayitu, kukhala chetetu sikungakhalepo. Mumamva bwanji akamalankhula, akamakupatsani mayina osiyanasiyana usakhala bwino chifukwa choti mukulankhula nyumba malamulo? Ineyo ndimaona kuti ndine osiyana ndi iwowo amene amandipatsa mayinawo, chifukwa choti ndimachidziwa chimene ndikuchita. Ndimakhala kuti ndikutumikira anthu anga, ndiye wina wake achite kukuwa motani, ineyo sindimagwedezekayi. Ndimakhala kuti ndangoyima pamene ndikufuna kuti pa chimene ndikufuna kuti ndilankhule kapena ndinenecho. Nde nchifukwa chake mutha kuona kuti lezi zoti ndinu live wire nzona, eh? Mwina kapena Amalawi ndi amene akuyenera kuti alankhule kuti kapena ndi live wire, koma chimene timafuna kuti ndilankhule ndichonena kuti Tikufuna azimayi ochuluka ku nyumba ya malamulo kuti azikayima pa chimene Amalawi akufuna, osati pa chimene chipani chawo chikufuna, chifukwa zina zimene chipani zimafuna sizikhala zokomera Amalawi. Ndiye tikufuna azimayi amene atakayime pa chilungamo chimene Amalawi akufuna. Ndipo ukayima pa chilungamo, anthu kumudzi kuti akakubwerezanso siti yako, ukabwereza ku nyumba ya malamulo ifa akaona kuti ukuwayimirira. Nthawi zambiri ma aphungu a nyumba ya malamulo amakhala kuti anthu aja sitimasukatu chifukwa choti chipani chimafuna zina zimene mwina zikusiyana ndi zimene ife tikufuna. Ndiye inu mumatha kuona kuti anthu awa anzeru zawo ku nyumba ya malamulo kubwanji sakupanga zakuti, bwanji sakupanga zakuti? Amakhala kuti chipani chikukamba zinthu zina, ndi amayenera amvere zimene chipani chikufuna, chifukwa timakhulupirira kuti ukayima pa chipani umakhala kuti uli ndi already capital ya anthu amene ali mu chipani, ma structures a chipani, ndiye kuti uli nawo kale anthu poyambira uli napo. Ndiye nthawi zambiri timachita ndithu kuti tikayime pa chipani fa timadziwa kuti kuli kale anthu amene ali muchipani imenemu. Ndiye kuti tikayamba kuwerenga kuti mavoti oyambirira ndi amenewo, tikamawonjezera kwinaku, ndiye kuti umakhala kuwonjezera. Ndiye chifukwa cha chimenecho wina aliyense amafuna kukayima pa chipani, wina aliyense amafuna kukabweranso ku nyumba ya malamulo. Ndiye mapeto ake ukapanda kuganiza bwino umakapezeka kuti ukusangalatsa chipani, sunasangalatse anthu akudera. Mayi wadzithu kapena kuti wotakataka pandale, mayi Esther Jolobala, yemwe ndi phungu wa dera lakummawa mboma la Machinga, Machinga East Constituency. Tikatere ndiye kuti tamalizanso zimene ndinatenga mpulogalamu ya lero ya Ife Amayi. Ndibweranso tsiku lina ndi zina, koma nsanapite, amayi, kugwira ntchito moyika mtima ndi zomwe zingatipangitse kukhala odzidalira mu zonse. Ndine Menifa Chiguduli, tsalani bwino.